Ma mab 'neus lakaet en e soñj dont da vezañ maer e Plouledan. Ken buan all e teuio a-benn ha n'on ket prest da welet anezhañ en-dro. Ma bez e c'hellfe dont da vezañ kannad zoken. Petra? Ah, gouzout a ran. Ah bon, gouzout a rez traoù te. Eh ben displeg din neuze peger. Me ne gomprenan seurt ebet ken. Eh ben, me kennebeut. C'hoarvezout a ra din hep goût din. War sujet ar GGD. Komprenan ket muioc'h ganit, Brigitte. Ba, ne gomprenan ket kennebeut. Setu perak e tle bezañ gwir. Bon, displeg din rak ma teufe poan benn din. Medium on deut da vezañ. A-wechoù e vez tud all, ha n'eo ket me, o komz dre va genoù dime en desped dime va-unan. Ha neuze? Mouezhioù ar GGed, GGed e-leizh. A-wechoù an traoù aon dindan. Hag a-greiz-tout e lavar an traoù ha n'eo ket va gerioù din-me. O tont emañ Santout a ran Tre ran hanter-kant kig ha farz zo da gas 'vit friko eured benn ar c'hoaz. Kovit peget, paotred, deomp dezhe! Mouezh ar moan. Ar moan? Ur GG moan zo e Plouledan. Eus tribidi e familh. Ah, ret din notenniñ an dra-se. Met n'eo ket hennezh n'eus graet an taol. Hennezh? Petra, piv hennezh? Ba, o muntrer, dioc'h c'hwi. N'eo ket GG ar moan memestra. Rez ket bil, hein? Kendalc'h. Gwell a se. Gwellañ kig ha farz ar c'hanton 'vez fardet gantañ. Gant ul lipig dru, met dru, 'vel ar dit. Oh, peadra da lakaat ul lokomotiv da vont en-dro. Ha neuze? Ba, vo ket droug-lâret ganeoc'h. Mais non, ne rin ket. Ha GG dal a vefe? Ba, ouian ket, giz ma... Ar gouzier yaouank da vont d'ar par vo kaset d'an nor, memestra. GG Keravel, deus Poulfank izelañ. Echu eo? Ba ya. Ah, enfin, ya, ya. Bon. Daou GG ouzhpenn da vezañ lac'het gant Alain. N'eo ket fall dija. Oh, ket! Mais e vo den beken evit fardañ kig ha farz e Plouledan. Oh, lavarout a ran se, me evit al lipig dreist-holl. Hag evit e implijoù labour. Met al lipig... Nebeutoc'h a lipig, nebeutoc'h a dud o vervel. N'eo ket te a ra war o zro. Allez, kerzh kuit bremañ. Oh. Biskoazh n'on bet kreñv war ar farz. Boued ar re binvidik evit ar re baour. Ar c'hontrol eus ar c'hrampouezh, quoi.